Tere! Selles videos tahaksin puudutada sellist teemat nagu see, mis toimub täna Venemaal ja see, mis Venemaa teeb täna Ukrainas nii-öelda siis sõna nagu venelane, mis on täna nii-öelda siis aktuaalne mingil määral, on. Et mul on endal nagu kogemus, mis on sellega nagu seotud konkreetselt just, et see venelane ja see nagu siis toob esile midagi, millega ma olen ise kokku puutunud, kuidas öelda, mitte konkreetselt selle kogemuse näol, mis toimub praegu Venemaal ja nii-öelda Ukrainas, eks ju, nii-öelda sõda, eks ju, seda ma pole ju selles elus kogenud otseselt, aga venelane nagu niisugune, et puudutaks nagu just seda teemat, sest meie massiteadvuses üldse Eestis nagu on see venelane, ütleme nii-öelda teema, mis toob esile mõnes inimeses nii-öelda hirmu, mingid emotsioonid, negatiivsed emotsioonid, et mingid lahendamata psüühilised traumad, mis on nagu inimestes olemas, et need on nagu üles tulnud ja seda hirmu on nagu, seda rahutust on nagu mingil määral tunda siis, eks ju. Ja siis ma nagu räägikski seda, et kuidas siis see venelane konkreetselt on mind nagu puudutanud siis minu elus. On nimelt see, et mul on olnud võimalus sündida perekonda, eks ju, kus üks pool on pärit siis nii-öelda Venemaalt või vene juurtega nii-öelda, see sugupuu tuleb sealt Venemaa poole pealt ja teine pool siis nii-öelda Ukrainast ja sugupuu on siis sinnapoole, et siis mul on nagu võimalus olnud sündida Eestis ja siis justkui siis kanda neid mõlemaid nii-öelda mõlema sugupoole nii-öelda energiaid ja mustreid enda psüühikas. Ja nii-öelda kasvasin ja sündisime just sellisel ajal, kui Eesti siis nii-öelda ma olin vist 5 või 6 kuulutas oma nii-öelda iseseisvuse, eks ju, kus Nõukogude Liit oli siis kokku. Ja siis see pikaajaline okupatsioon nii-öelda, millal siis Eesti oli ja Balti riigid meil siin, eks ju, et nii-öelda siis me saime selle või siis Eesti riik sai selle alt nagu välja tulla ja nagu siis muidugi ma ei tundnud ennast osana nagu nii-öelda, kuidas öelda. Ma ei saanudki veel nagu võib-olla aru, mis tähendab olla siis elada selles riigis ja olla üldse nagu siis eestlane või venelane või ukrainlane. See oli nagu minu jaoks niisugune arusaamatus, teadmatus ja okei, et vanemate puhul et üks vanematest oli siis venelane ja ukrainlane, et ma olengi siis nagu siis ukrainlane ja venelane, eks ju. Ja nii nagu tundub olevat, et ju ma siis olen, eks ju, venelane näiteks. Ja kuna riik just siis, kus ma nii-öelda elasin ja elan praegusel ajal ka, vabanes siis sellest nii-öelda sellest struktuurist või võimust või sellest organist, mis seda nagu siis hoidis, millal ta nagu oli pikka aega. Et aga inimesed nii-öelda Eesti rahvas, kes olid siin nagu siis kohalike juurtega nii-öelda, eks ju, kes siis, kelle vanemad olid kuidagi kokku puutunud selle okupatsiooni ajal mingite negatiivsete kogemustega, kelle vanavanemad olid ära küüditatud Siberisse ja kõik see nagu lõi siis nagu välja, et seda ma tundsin nagu enda peale, see viha ja venelane olemine oli nagu siis niisugune hästi keeruline probleemne, kus mõnitamine ja mingisugune
sõimamine venelaseks oli justkui nagu tõesti nagu sõim, eks ju, et sa oled venelane, sa vastik ja nii-öelda. Ja et ma ei olegi nagu inimene põhimõtteliselt ja siis nad, inimesed, noored erinevad või vanemad inimesed püüdsid siis nagu alla suruda või kuidagi mõjutada minu psüühikat. Ja samamoodi ka peale vaimse vägivalla oli ka füüsiline vägivald, eks ju, kus siis sai sellepärast füüsiliselt nagu viga, et ma olen venelane nii-öelda, eks ju. Ja aega edasi sai kakeldud sellepärast, eks ju, see probleem oli nagu olemas kogu aeg ja siis mingi hetk nagu oligi see minu sees nagu toimusid mingisugused siuksed arusaamatused, et ma tegelikult olen siis venelane, ukrainlane ja ma ei ole nagu midagi teinud otseselt, aga minu pihta nagu nii-öelda tuleb igasugust sõimu või füüsilist vägivalda, sellepärast et ma olen nagu siis justkui midagi teinud, aga samas ma nagu väikse lapsena või noore poisina ei oskannudki nagu midagi mida ma nagu teinud olen, eks ju. Et ega ei mõistnud ka seda kõike ja siis see energeetilises mõttes nagu kuhjus see viha ja arusaamatus, et on see nagu mingisugune vahe rahvuses ja sellepärast oled sa teistsugune ja see nagu kuhjas nagu mingisugust viha ja siis need mingisugused kaklused ja erinevad olukorrad elus toimusid kogu aeg ja juhtusid ja suht kaua läks nagu aega selleni, kus kohas mingil hetkel ma nagu tundsin, et enda psüühikas ka mingisugust nagu muutust, et kuna see kõik muutus nii pingiliseks minu sees, ma nagu tundsin, et aga ma olen nagu rohkemat ikkagi kui see, vaata, et vahet ei ole, mis nad ütlevad mulle, vahet ei ole, mis nad muga teevad, eks ju, et ma olen ikkagi rohkem ja see kuidagi teadmine tuli mu sees nagu minu sügavusest, et aga jällegi see oligi nagu siis sellisel kuul ma ei oska nagu siis seda veel enda elus paika panna, aga mul nagu see muutus toimus, kus ma tundsin ju, et ma nagu käin läbi eesti keelt kõnelevate inimestega, eestlastega, eks ju, ma saan nendega suhelda ja ma olen normaalne inimene ka selles suhtes, vahet ei ole, mis rahvusest ma olen, eks ju, et inimene võib olla normaalne ja terve, eks ju, see suhtlus saab olla normaalne nende vahel, vahet ei ole, mis rahvust keegi esindab. Ja oli nagu mingi kogemus ka, kus kohas ma mäletan, et juba vanemas eas sattusin nagu Venemaale siin hargend aastat tagasi töö käigus nii-öelda. Ja siis me olime seal Venemaal ja siis need venelased kohalikud nii-öelda tahtsid nagu rünnata ja olla meid ja meile nagu nii-öelda liiga teha sellepärast, et me olime eestlased. Et see oli nagu kummaline, et nüüd ma olen seal kuskil Venemaal justkui venelane, eks ju, ja siis tahetakse mulle nüüd kelku anda sellepärast, et ma olen eestlane. Et see oli nagu naljakas selle koha pealt lugu, et kes ma siis nagu lõpuks olen, vaata, et seal ei saanudki täpselt nagu aru, on ju. Et ja siis jällegi vanemaks muutudes, edasi liikudes, oma elus kasvades, ma hakkasin nagu läbi nägema nendest asjadest, et ma olen rohkem kui see, eks ju, lihtsalt mingisugune venelane või ukrainlane või eestlane, et ma nagu kuidagi hakkasin rohkem saama nagu seda ühendust selle kohaliku nii-öelda siis eluga siin Eestis, eks ju, kus ma lihtsalt tundsin, et ma olengi see osa sellest riigist ja olengi osa sellest maast ja nendest inimestest, et vahet ei ole, mis keegi minust arvab, eks ju. Ja see nagu hakkas kuidagi nagu lahenema ja muidugi see oli see psüühiline protsess ka minu enda sees, kus kohas ma nagu lasin lahti, pidin nagu andestama inimestele, kes mul liiga siis tegid ja samas iseendale andestama, eks ju, kuna ma ise olin samamoodi liiga teinud inimestele selles seisundis, kus kas ma püüdsin siis ennast kaitsta või oma seisukohta kaitsta, et
mis iganes erinevad olukorrad seal ka ei olnud, eks ju. Et ja mingi aja pärast siis juba rohkem nende vaimsete praktikatega kokku puutudes, kus ma siis nagu teadlikumalt hakkasin tegelema enda psüühikaga, ma hakkasin nagu vaatama seda minevikku, seda kõike, mis toimus mu elus ja hakkasin nagu lahti laskma teadlikult nendest uskumustest ja mustritest, mida ma enda kohta uskusin ja arvasin, kes ma olen, eks ju. Ja ma nagu hakkasin nagu nägema seda, et ma olen rohkem kui see rahvus, ma olen rohkem kui see nii-öelda füüsiline keha siin, eks ju, see nii-öelda meessoost keha, ma olen rohkem kui inimene, et ma olen ennekõike vaimne olend, eks ju, ja ma lihtsalt kogen oma elu läbi selle füüsilise keha ja täna ma elan riigis siis, elan ja sündisin riigis Eesti ja ma olen osa nagu sellest riigist nii-öelda. Ja täna ma ei tunne, et ma olen seal venelane, ukrainlane, eestlane. Jah, ma tulen ühtsus selle rahvaga ja ma võin öelda, ma olen ka eestlane, eks ju, kui ma elan siin, et ma austan selle nii-öelda riigi seadusi, eks ju, neid inimesi, kes siin elavad ja nagu täna sügavuti mõistan ka neid traumasid, neid psüühilisi aspekte, millest on nad siis nagu läbi käinud, nende pere, nende vanemad, et kui sa oled nagu siis nii-öelda pidanud elama nii-öelda hirmust ja oled olnud okupeeritud nii-öelda pikka aega mingisuguste nii-öelda siis konkreetselt Venemaa poolt, venelaste poolt, eks ju, Nõukogude Liidu poolt. Et kõik see on nagu arusaadavamaks muutunud ja ma nagu saan aru, et need traumad, mis inimestel on, noh, see ongi nagu üks osa sellest elust, et see avaldub niimoodi, kui inimesed kannavad neid hirme ja paraku on see, et meie siin maailmas siin on olemas kurjus, millest võib-olla väga paljud ei räägi, aga see kurjus ongi see nii-öelda, mida me näeme täna avaldumas Ukrainas, eks ju, kuidas teatud nii-öelda siis seltskond inimesi Venemaal, ma ei ütle, et nüüd kõik venelased nüüd absoluutselt kõik sellest osa võtavad nii-öelda, aga vähemalt need, kes vaikivad, need ikkagi toetavad seda nii-öelda sõda seal ja siis selle riigi president Putin täpselt samamoodi on tegelikult ju kurjust täis, et ega nii-öelda terve inimene ei tule nii-öelda võõra inimese koju ja ei hakka seal korda looma, eks ju, ja tema niimoodi imperialistlikud mingisugused vaated ja mingid unistused, kus ta tahab taastada uuesti Nõukogude Liitu ja Ukraina on täna siis esimene tema nii-öelda ohver, et jah, et see on nagu niisugune teema, aktuaalne teema praegu ja oluline on nagu sinu puhul, kes sa seda täna vaatad, et kui sa tunned mingit hirmu või rahutust, et siis nagu tegeleda täna sellega, et sellest saab nagu üle olla, vaadates neid hirme, mis seal taga on, et ega need nii-öelda kurjuse jõud kõigepealt peavad pääsema ligi sinu psüühikale, sinu sisemisse maailma, sinu sisemusse, selleks, et see füüsilisel kujul siia kohale tuua, see nii-öelda sõda, eks ju. Ja meie enda nii-öelda südamerahu siin Eestis, meie enda nii-öelda kokkuhoid teineteisega, teineteise toetamine on nagu oluline, et täna siis olla nagu toeks ka nagu Ukrainale, eks ju, ja nendele inimestele, kes püüavad ja tahavad olla osa sellest nii-öelda vabast maast nii-öelda Euroopast või siis nii-öelda samamoodi olla nagu demokraatlik liik. Et see on protsess, mida nad käivad läbi, see võtab veel aega, eks ju, aga siin Eestis meie puhul on oluline et see nii-öelda venelane ei tungiks sinu südamesse ja ei tekitaks hirmu seal, sest ennekõike niimoodi saab ta siia füüsiliselt kohale tulla.
et jah, minus täna seda hirmu ei ole, kuigi ma tean, see maailmavaade, mida ma täna kannan, mis mu südames on, see absoluutselt ei meeldi nendele jõududele, kes täna neid otsuseid vastu võtavad tulla Ukrainasse inimesi tapma. Ma tean, et nad tuleks ka minu elu kallale, kui see võimalus oleks. Aga mul selles suhtes nagu hirmu selle koha pealt ei ole ja ma olen teadlik enda olemusest, kes ma olen ja milleks ma võimeline olen. Mitte lihtsalt see, et mina olen tegija, vaid minu tehakse tööd ja ma olen lihtsalt avatud uks sellele valgusele siin maa peal. Ja on tore tegelikult olla osa sellest kõigest ja ma loodan, et ka sina leiad nagu rahu enda südames ja tead, et sa oled rohkem ja sa saad olla rohkem, kui sa oled tänaseks olnud ja siit maalt nagu siis just midagi, et kindlasti saab midagi veel lisada ja mingite küsimuste korral siis võid kindlasti pöörduda ja ega siin midagi. Südameteni!